Ur Pont-Nevez-Moeneg aze, se ivez spered ar re yaouank ivez o soñjal 'benn ar fin ben n'eo ket reizh e vefe pep rummad peizanted o adprenañ an douar bep taol. Ret eo kavout un diskoulm evit ma vefe graet en ur stumm all. Ha bon, n'on ket o vont da zistreiñ marteze war ar pezh a oa gwechall-gozh, lec'h ma vije an douaroù da da memes hini evit an an dud, met memestra ober peadra evit ma vefe 'pad ar pennad mat sur ar menajer da da gaout an douar da labourat, da c'hounit e vuhez, ha leskel ar plas war-lerc'h pa raio kuit. d'unan all ha n'eo ket da gaout ar memes skolioù, ar memes kudennoù hag ar re evel gwechall. Rak ivez bez zo un dra hag a ranker derc'hel kont gantañ, bez zo un toullad mat a dud hag a ra da sevel ur menaj 'pad ur pennad, met n'eo ket sur e chomfent betek mont war o leve. Hein, marteze eo da labourat se 'pad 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 15 vloaz, 20 vloaz, ha goude e rafont d'ober d'ober traoù all. Ha se zo gwir evit forzh peseurt micher bremañ, ha se zo gwir ivez evit ar evit ar beizanted. Sete evel-se gant ma vo ket pouez an douar warne, vo aezetoc'h ivez mont kuit ha kavout bennaket all evit kemer kemer e blas. Mat, traoù all, ya?